le tuna hian zirlai som pakhat na lalpa hi pathian dikani ti thupui mangin kan zirlai te lo zirila isai bung somli le pali chang khatar chang riat kha kan zirlai tur ani a lalpa hi pathian dik ani thu kan zir don ani voina kan zir tur hi pathian chandam na thu cha pon chuana ani a zirlai masalama khan pathian in ami te sual angai dam thu kan mu a tun tuma po hian pathian chandam na tho ro pui chung chang kan zir le don ani Israel te chu sal ata chan chu an ni ba ka lalpan mal asomin nasa takin that nain avur don ti kan mudon ani hedin mun tharawang hian namdang te chon Israel te anron bel anga lalpa mi te ni ve turin aronin pek po antum nasa le don ni in alangani kan zirlai a hian then thum anga then ani zel wangin then khatna hian Israel ho siam tu chulalpa ani bung somri chang khat le chang ni thu hi pathian in Israel te chu amata na siam te ania wangin pathian in a chan chua ka a thau tha theilo ani a fa te chu sual thin ma se pa chuan a top kho ka a in san theilowa pathian in Israel fa te chu angai ven le lo theilowa ami te ni turin lalpa chuanin a hau bur awangin a chan chuak ngei don ani atba a chang bula kan muang khan tuna ero chuan tin bul khan tana hei hianin lalpa chandam na chu alo lang trep ti soinan tuna ero chuan hanti hi hun thar lo thleng tur soina ani a Jacob ho le Israel ho ti in an ko non a hei hi tong kam danga an chung chang thu an soidona mingpo an ti dang lam an thlak dang lam ang hi ni maya a soitum chu Israel te thokha ani chia lo le a than te an ni soi atum na awangin ti hian ming ni in an ko ngai la thange lalpa chu siam tu chula tanga din tu nautin siam mek po veng tu te in helai hian kan mu a hetianga chul chung daya nu pum chunga nautin siam te po enkol tu pathian ani hi zopale khabulama po kan mu a hemi omzia chu tuisik mai ani lai po enkol tu le har satna an to huna pianga po eng hun po ni sila chula tang renga din tu le siam tu kol tat tu ania wangin pathian chu a thlon don lo pathian chuan a en san don akal san don lo ti ti fia bok ani tin Israel te mingatan hian lalpan jesurun aphua chumi omzia chu dik tina emo rin tina emo ani heng hi dik termini lama pokhan he ming hi kan mu ani pathian laka Israel fa te chu anrin omlo te lul nen voitam takrin omlova ama an phasan thu kan mu na chungin pathian in afa chuam te ania wangin rin omlo taka malo pen san thin mani se rin ti kha Israel te hian amang du tlata lal rin oma mizawin kan tiang chemo lal dika kan tiang chi khatiang anga mingkha pathian hian a petlat mai ni an sualte angai dam ani to don awang in lau su ti in afa chuam ho te chu an ne ma
a fui bok ani then hi na hian bung somli pali chang thuma tanga changa hian pathian in Israel te mal a som don ti in thupui kan han vu a pathian hruai chua na in aken tel poi mo tak chu mal som na hi ani hei hi zol nei dang te thu cha po ani thin renga chang thuma tanga changa mal som na kan mu hi sultan chuak ten kalkunga an don tur chau ni lovin an thla kal zel ten nakin thleng po a mal som na an don tur ani ina lang ani chang thuma khan ramrowa chuan lui ka ramrowa chuan tui kali anga leichara chuan lui kaluan tir buk don ani ti te hen kan mu a hei hi Septuagint Greek Bible lama chuan ramrowa kal tui hal te chu tui kapek don awangin tia da ani a hei hian athutum aphok fiazok ma in alanga athukal zela tharau le mal som na le ti hian Israel thang thar ho lo tur te don tur ni in akok deu tharau le ti hi hebraya thi ruwa kan ti tharau an ti hi pathian atanga chuak sakna tharau nun na tharau mi te ti chak tu le mi te thuam tu ani na kha helai hian kan mu a mal som na helaya lo lang hebraya chuan baraka ti ani a helaya mal som na ti hi chakna chitha pung tura chakna ti na lam akok ma a chakna ti khan tha hrui sim ai ma in nam loin thla pung tur Israel fate lo lian zel tur soina hoideu zia ani mela chitha mal som na awangin an pung na sa anga nam chak tak ani don ani Israel chandam na awang hian an nam chu maurua angin an tuai thar le don ti na po ani thei home mizo te a hian chung te chu kan van thalel tak em kan nam chitha punga kan ram lua khatur hian engtin tak nge pathian ruam man na hi lo thleng veng o ti te po ril ruangai to thei ome changli na hian Bible le thar lama changli na kan mu dan hian tui tamna nim hring adu ang le tui luang kama tui pui sutla ang hian tia da ani a Israel ho chu lui kama nim du hlu angin pathian mal som na dongin an pung na sadon ani thing du hlu hi mal som na entina ani fowa hei hian taksa le tharau bal som na an don tur akeng tel ve a tu na tan chau ni lo an thla kal zel tur te tana ro chun tur le chen tham mal som na mui ngil na kha an chang don ani changa na lama hian Israel te lo du ta hlu awang chuan namdang ho point Israel zinga tel ve kha an chak don ni in zol nei hian amu a an ming te po Israel ni na tilang turin an thak ta hiala hei Israel sa khuwa in let le an nam zinga tel ve ti na ani theyanga helai changa mi pakhatin lalpa ta kani ati anga midangin zakopa ming a in vu anga midangin akuta lalpa ta tiaziakin Israel ming chu achi minga mangang ti hi Israel nam a saphun soina ani melani thenthumna hian bung somli pali chang rukatanga chang ria ta hian
pathian chuan namdang pathian te chu ro rel na ma ko a ama chu Israel te pathian le lal ani a Israel te tan hlau tur om lawa ama chau chu pathian dik om chun ani ti in ain soifia ani chang rukna hian helai hloma hian pathian chu Israel holal an tan tu sipai telal pa ti in ko ani a pathian ina ming aro puina tilang tu ani pathian chu Israel telal ani Israel a huai tu tur lal andil chungchang Samuela pakhat na lama khan kan hmu a ma se Israel mi puile lal ho te chunga lal ni na hi pathian hian ala hau reng ama chu an tlan tu ani ti hian leibat awanga emo tan in tang emo atanga khul chuak tu lai thisen in zom pui ani awanga tlan chuak tu ni na pathian Israel in zom na soifia ama chu sipai ho telal pa ani sipai ho te hanti hi Israel te soina ani theya tin van tir ko ho te soina po ani thei boka he ming hian athil ti thei zia en tira masabera la hnung bera po kani ati zuya lalpa chu pathian dik om chun abul le atop thleng po a om reng tur ani na apuanga ama ang mi an om lo zia atar langa keima lo chu pathian reng an om lo ti in pathian tam tak biak na Babylon huna pathian chi sang an chal ho te kha pathian an ni lo zela ama Jehovah chau chu pathian dik ani atar lang ani chang sari na thua hian Babylon pathian te chona kan hmu a lalpa thil ti te chu man lai tang alo ruam han to alo ruam han lo ku vek to thil lo thing ani thina chuti chuan heng milem pathian te hian pathian ina alo puan lok le alo hril lok ang te kha anti ve thei rengim ti te chowin anti the ni chuan han soi fe sela kan ring ve tur lom ti in milem pathian ho kha chaw ani tin chang riat na hian pathian chuan Israel te chu chandam atiam to an sual angai dam boka chu wangin an tan hlau tur engma a om lo chung athutiam te chu Israel te poin an hriat pui thu le ama chu pathian om chun anin hum himna ani thu tar langa atan pui don awangin hlausu ti in athamuana pathian chu lungpui chan him tu hlaum laka in phenna ani zia ata hian ain puang ani wena kan zirlai hian pathian in ami te amanga iziali adu sakna ro pui zia kan mu a sualin wa bothan san thin ma selangin pathian chuanin a hlam chi tak thelawa a chakna le athil ti theina mangin an tan na ata te chu a chan chuak in a chan dam dona chu chan dam na awang chuan an tan hlau tureng maom lo pathian chu eng kim ti thei tu ni awangin keini po hi sual in kan wak bo thin ani mai theye min nei tu kan pathian hi apangai renga mi ten mi te kan ni awangin min ti chak li a mal min soma a that nei min vu thin alam kan hoi piang in pathian chuan min ti chak turin aban kan lama aphar renga hlau na boy ta min ti zalen anena min hruai thin ani he hma ina ro pui hi aphu ange in kan chang let ve tur ani ang ka kan zir thei dani se thange